vote bai kwbajak. Tini chini Jampuijala RD block ni wngwi 29/9/2022 ing sono je Prabhapur ebong JK Nagar o duita village committee twiwi joutho uddege chini Telabon High School o kaisa prosasonik sibir chengjagwi tongo. O Telabon High School o protekta room o chini light department ni borok phaijak tongo. O elakani chini JK Nagar ebong Prabhapur ni je borok sep sap nangnai ba manairok borok phai tongo ebong lineman, line department borok bai jogajog khai tongo, bongni nangmani kagoj potro twi tongo, aboni poriprekhite borok sep sap mano hwnwi chwng Prabhapur ebong JK Nagar ni village committee ni wngwi chwng kha khao. Chini o Telabon High School o je prosasonik sibiro PRCT, birth certificate, ST certificate ebong Aadhaar card obo rokno twiwi sep sap rwjaknai. Agi chini o Prabhapur ba JK Nagar o bosoro waisa khe khaijagwi tongo. Tamkhai taklai hwnkhe 2022 je 29 tarik 2, 29/9/2022 oro khe chini block ni kok bai chwng joutho uddege JK Nagar Prabhapur ek loge border o Telabon khe chini border, o border o chwng tini prosasonik sibir chengwi tongo. Abo chwng protekta o chini village committee ni je somaj sebok sebika tongnairok ebong o elakani chini boyojeshto je tongnairok no chwng motamuti bukhuk bai prochar khai rwkha ebong chwng miking bo khlaikha, borok oboni khwnawi no bujiwi no tini khatung khajakhai o elakani bororok tini kagoj potro twinai bibinno dhoroner sep sap mana bagwi khatung khajakhai phai tongo. Bwswk tini kagoj rok rwi mano? Abo actually tabuk se arambo wngo. Abo last o motamuti babe chwng line department kok sawi koita rwi mankha ba rwnai abo saimannai. Tabuk chwng advance saimaya kho. Tini je kagoj rwi maya khe bo din rogo abo tei waisa phai abo bo jaga mannai abo. Abo wngkha line department ni bepar. Borok bo din rwnai riya, kha kao je tini rwnai hwnwi, jodi no tini rwi maya hwnkhe chini village committee o phano borok kuchugwi rwi mano, village committee theke borok thangwi naharwi mano, ebong chwng kagoj potro jodi chini village committee sokpai kha khai, chwng chini o elakani sunagorik brindo no chwng khobor rwnai, jate o kagoj potro phai naphina bagwi. Tini oro chini Telarbon High School, o jaga prosasonik sibir wngwi tongo. Oboni bagwi chwng chini prosason, bises khe chini Jugal Kishore Nagar ADC village tai Prabhapur ADC village twinai kobokjak o jaga tini prosason sibir wngnai hwnwi cycle ni bisingtwi chwng oro jotono chini kagoj tamo tamo certificate nang, aborok sajakmani bisingtwino chwng o kagoj certificate rok nanani bagwi chini o amchaini jara tabuk phano kagoj rok certificate khaijakya tongkho, borok khainani bagwi oro phai sokphaijak, obono chwng chubai tonglaio, jate kunu somosya wngya wngnani bagwi chini jara document khainai hwnwi phainai rokno abo chwng chubai tongo. Omo hai kheno chubaui chini borokni je je kagoj potro nangmani abo manani wngthung. Jotha somoio obono twino chwng tini oro phai sokphailaijak, chwng jara social work khainai rok oro chwng bongno chubai tongo. Chwng prosasonik theke to chwng khnakha tini chini bises khe Jugal Kishore Nagar ADC village tai Prabhapur ADC village o to tini salsano o jaga ek sathe khlaijakha. Tai jodi no jora nangkhe chwng prosasonik bo chwng dabi khainai, je agami dino bo omo hai khe sibir khainai, jara khaijakya ba pending wngwi tongkha hwnkhe aborokno fill up khainani bagwi chwng bongno haino hai koinai hai ta. Bijon Debbarma social work khaikha.